Zumtu nih hin nu kan nu le maw kan dawt deuh hna lai, kan nupi le dah kan dawt deuh hna lai timi biahalnak te kha hei zei ka van ka van chim ve ko colh lai i mah hihi Laimi nih hin biahalnak kan tuahmi tete ah hin pei a palhmi biahalnak tete an um pah pah i mah pawl tu zong cu van chim chih pah a hau lai. Hi nu le dawtnak kong, nu le pa upatnak kong hi Biakam Hlun chungah hin nawlbia pahra lak bak ah khan a rak i telmi a nawlbia panganak bak ah a rak ummi a si. A panganak nawlbia hrim ah na nu le na pa upat hna timi hi Exodus pakul a hme 12 ah khan ṭha tein hmuh ciami a rak si. Cucaah nu le pa upat timi hi Biakam Hlun nawlbia pahra lak hmanh ah khan biapi taktak ah pakhat ah a rak ummi a sinak te kha von chim ka duhmi cu a si. Cun Exodus lawng zongah si loin Deuteronomy, Torah an ti i Biakam Hlun chungah hin Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi panga hi nawlbia tiah an ti i Cu nawlbia i Deuteronomy cauk dal nga caang 16 hrimhrim zongah kan hmuh ṭhan rihmi cu a si ti si ahcun na nu le na pa upat hna timi hrimhrim um i ram chungah caan saupi na nung lai ti kha Torah an timi Biakam Hlun nih nawlbia an timi chung hrimhrim zongah khan a nolh ṭhan. Mah cu lawng cu si rih lo sin Leviticus a ngan 19 a hme pathum zongah hin a ti ṭhanmi cu na nu le na pa upat hna ti bak hi a ummi a um ṭhiamṭhiam. Phungthluk bia kan hong phan hna i cuka zong cu phungthluk bia 23 25 kan hmuh ṭhan ṭhiamṭhiammi cu na nu le na pa upat hna timi hi a um ṭhiamṭhiammi a si. Phungthluk bia hrim ahcun 30 17 zongah kan hmuh rih. Nu le pa a simi hna le a mawhchiatmi hna cu ti pei langta nih an ruak ei ding khi an thi tikah an ruak ei ding khi khatiang khi a ti. Nu le pa dawt lo le upat lo hi a si kho hrimhrim lomi upat ding hrimhrim a sinak hi Biakam Hlun ah hin nawlbia in aa thawk i tam tuk a chim i ṭha tuk in a chim timi te kha a pakhatnak ah von langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Biakam Hlun kan zoh tikah a maru bakin nu le pa upat le nu le pa dawt hi a chimmi a si caah hin a biapi tuk. Nu le dawt ding hi a biapi tuk nak langhter ka duh. Cuticun mah thai ah hin Jesuh Khrih nih a chim ṭhan ve kha Biakam Hlun chung i nu le pa dawtnak kong kha mah thai chungah hin Jesuh Khrih nih Matthai 19 19 ah a chim ṭhan vemi zei a si ti si ahcun na nu le na pa upat hna ti bak kha a chim ṭhan vemi a si. Cun Matthai 14 a 15 a hme paruk ruangah a hme pali zong ah kan hmuh ṭhanmi cu na nu le na pa upat hna timi bak hi a chim ṭhan i nu le pa upat lomi hna cu an thi lai, vai chiatserh an tong lai ti tiang zong khan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si rih loin zei si ti si ahcun Efesa Paul nih a chim ve ṭhan rihmi a um. Paul nih a chimmi cun Efesa paruk a hme pahnih in pathum ah hin rak ti vemi cu na nu le nan pa upat hna ram chungah caan saupi nan um lai, nan nung lai timi hi a chimmi kan hmuh si rih ṭhan. Cucaah cun fiang tein kan hmuhmi cu nu le pa dawtnak hi Biakam Hlun ah hin love timi dawtnak tifak ngaingai in a hmang lo nain upatnak timi hi nu le pa dawtnak chungah nu le pa nawlngaihnak chungah khan mah khakha a rak i telmi a si tikah ṭhen awk ṭha lomi a si tikah fiang tein hngalh khawh le chim khawh simi cu Biakam Hlun ah siseh, Biakam Thar ah siseh, Jesuh siseh, Paul siseh, nu le pa upat le nu le pa dawt hi cu biapi tuk ah an rak chia ti te kha van langhter ka duhmi a si. Hi nupi le dawtnak kong he pehtlai in Biakam Hlun ah si deuh ti loin Biakam Thar deuh ah khan a hong um i Galati lei ah khan kan van hmuhmi a hong um. Galati lei kan han hmuhmi cu a si ti cun vale nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ti vale hna sinah a chimmi si. Vale hin nupi le dawt ding a biapitnak kha a chim i Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin kannih vale nih hin nupi le kan dawt ding si ti kha Galati chungah Paul nih a chimmi kan van hmuh khawhmi a si. Cucaah cun a fiangmi cu zeidah si ti si ahcun nupi le dawtnak kong hi nakin Vei nu le pa dawtnak kong hi Bible ah cun tam deuh a um ti kha vei van langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw tam deuh um le tlawm deuh um tinak nak a biapimi cu nupi le zong dawt ding timi kha Paul nih fiang tein kalpi chung zongah ṭha tein a chimmi um i cu ve bantukin nu le pa dawtnak kong zong kha biakam hlun seh biakam thar siseh fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun Laimi nih biahalnak kan ngeih tawnmi ah nupi le maw kan dawt deuh hna lai, vai kan nu le dah kan dawt deuh hna lai timi hi a palhmi biahalnak a si. A palhmi biahalnak Laimi kan i halmi tete um pah. Tahchunhnak ah kan fale bia mileng nih an kan halpiak hna tikah na nu maw aan daw deuh na pa hei ti, na nu maw na dawt deuh na pa hei ti kan hmang i mah khakha a palhmi biahalnak a si i a palhmi biahalnak kan tuah tikah a palhmi phitnak conclusion kha a chuak sual lengmang. Cucaah cun nu le maw kan dawt deuh hna lai, nupi le kan dawt deuh hna lai timi biahalnak hi kan fale ahodah na nu maw an daw deuh na pa maw an daw deuh hei ti bantuk hodah na nu maw na dawt deuh na pa maw nan dawt deuh timi bantukin khan kha bantukin nu le dawt deuh ding pa le dawt deuh ding kha fale caah a si ding a si lo a tluk tein dawt dingmi a si. Cucucu tuzaan ah langhter ka duhmi a si i nu le dawt deuh ding an si nupi le dawt deuh ding an si timi kha khakha ti bantuk khan biahalnak a si awk a si lo i nu le zong dawt ding a biapi tuk i nupi le zong dawt ding a biapi tuk. An karlak ah deuh timi biahalnak in hi pawl hi cu i hal dingmi an si lo ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duhmi a si. Siseh, kaa lawm. Tunai kan siapa nih va kan lehmi kha tling ngai le Bible kha cu kan van chim ti dah lo. Le innchungkhar kong in van tuak ko selaw. Kei nih ka hmuh ning ahcun nupi le dawt deuhnak a zawn um le nu le dawt deuhnak zawn um ve tiah ka ruah ko. Nupi le cu kan nupi le he ne lo cio hna lo le mu. A kan duh lomi nupi zong an um kho men. A kan kaltak khomi nupi zong an um kho men. Cun a kan daw tukmi nupi zong an um kho men. Kha bantuk khan nupi kha an i thleng peng le nu le cu zeitik hmanh an thleng lo. Kan paw chung i a paw chung i a kan pawitu le minung a kan sitertu an si caah khan a dawt dan tu ahcun ai dang nain a khuasaknak cun ai dang nain John Calvin nih hringtu ka nu nih hin vailamtah tung hmai ah ka phakter tiah a ti i Pathian a kan theihtertu le minung a kan cantertu kha kan nu an si ko caah khan hringtu nu le cu kan dawt bak ding hna seh pakhatnak ah kan chiah ding hna seh tiah keimah nih cun ka hmuh ning si. Nupi le cu pumkhat nan si cang an kan ti cang caah khan i dawt ti hmanh ka chim kho lo pumkhat kan si cang ko le kan hngete kiah lai kan phan bantuk kan nupi hngete kiah lai timi kha phan piak ding tiang khin pumkhat kan sinak kha langhternak a um ve. Sihmanhsehlaw American ram ah hin nu le va he zakhat ah 50 reng lo an i ṭhen cu mu. A nupi kha daw deuh peng selaw a nupi nih ṭhen ahcun a lakka bak si cu. Sinain hringtu nu nih cun zeitik hmanh a ṭhen la lo. Ka fa ti peng la, thla cam piak peng la, a dawt peng la, zei zei bantuk dirhmun a dir zong ah khan a cohlan peng la. E, ka van chim duhmi cu nupi le cu pumkhat kan sinak ah khan a dih cang tiin ka ruah. Cuahcun a tangmi cu hringtu nu dawt bak hi pakhatnak a si ko ti kha tawi tein ka van leh duhmi si kai lo. Nupi le dawt le nu le dawt nu le dawt timi he tahchunh phung zong kei ka ruat bal lo cu. Khi fuhang fe le cawsei bantuk a si le a khat zong ai khat lo. Khi nu le dawtnak kha nupi le he tahchunh phung zong a si lo. Nupi le kan dawtnak hna zong kha nu le he tahchunh awk zong kha ṭha ve hlei lo. Amah kaan dah tete khan a dang te ummi si le cucaah cun kan nu le kan dawtnak nak na hi caan tampi cu kan nupi le nih an duh lo caan a um, an hna tla lo caan a um ko hnga. Kan nupi le kan dawtnak nak hi kan nu le nih caan tampi cu an hnatlak lo caan a um ko hnga. Kha kha poi lo. Kanmah nih thimnak kan neihmi chung kan tuahmi si. Sinain nupi le nakin nu le biapi deuh, nu le nakin nupi le biapi deuh timi sachan i van chimmi i hal phung a si lo timi kha hal phung bak a si lo. Zeitin dah kan vai hal lengmang a si le a tahchunh phung zong a si lo. A ruah zong kei ka ruat bal bak lo. Tuzaan ah topic an van tuah le nithum chung chun tlak ka ruat le ka ruat kho bak lo. Ka nu ka dawtnak he ai dang bak ka nupi hi ai sai lo. Ka nupi ka dawtnak ai dang bak ka nu he ai sign lo. Ai sign bak lo mi pahnih kha na van fonh le a ruah awk bak ka thei lo. Kha ca khan he sa chan man ka ro ko deuh timi kha um kho lo. Kha ca khan kan nu le te hna dawt kan nu le te hna an thih hlan tiang ah thil tampi tuah khawh kha thluachuah kan hmuhnak a si. Kan nupi le kan dawt kan zei lo kha innchungkhar thluachuah hmuhnak a si le hi pahnih hi cu ai pehtlai lomi si le online in na nu nakin na nupi daw deuh na nupi nakin na nu daw deuh ti phun bia chimmi pawl hi cu tlawmte khi an thu san deuh ko. Paya pastor Indiana pastor pa pakhat pa chim sak cun sizung ah kal i pi a phun hau ding khin an um le. La kei chim ka duhmi cu kan nu le kan nupi le zeitik hmanh ah tahchunh hna hlah usih. Kan dawt ding hna ai dang, kan dawt ding hna zawn ai dang, ai ṭhenmi pahnih kha zeitik hmanh ah khi mirang holh parallel thih tiang in min piai mi tong a kal min zeitik hmanh ah fonh min si bal lo. Ca khan zeitik hmanh ah tahchunh awk a ṭha lomi kan dawt bikmi hna minung pahnih vawlei cungah kan thih tiang i kan dawt bikmi hna minung pahnih an si i tahchunh awk a ṭha lomi cu khawh cun khi zuamter awk a ṭha lomi cu khawh cun ahodah a si deuh ti awk a ṭha lomi dirhmun a dirmi si caah kan nu dawt ka nu dawtnak zong ai dang ka nupi ka dawtnak zong ai dang ti kha chim ka duh. Kawi Lian pa zong sa chan zong cu an nupi le an dawt ding hna mak cu an nupi le ṭhi u law nan dawt cio ko hna la nan ṭhi cio ko hna la kan ti lengmang cu. An nu le zong an dawt ṭhiamṭhiam hna. An dawtnak kha ai dang a zawn te khi a um. Le kan nupi le zong kan nu le zong kha zawn te kha an theihthiam le lunglawm te khan an um ko. Sinain nu le nih nupi zawn an i thlak si ahcun nupi le nih nu zawn an i thlak si ahcun a buai kho ve. Kha lei kha online kan ngaimi nu pawl nih i ruat ve u. Kan nupi le nih kan nu zawn ah i thlak hlah u. Kan nu le nih kan nupi zawn ah i thlak hlah u. Nan i thlak poah ahcun khakha a buai kho peng le mimpi ai bantuk a kalmi an si zeitik hmanh ah fonh awk ṭha lomi kan dawt tukmi hna pahnih an si timi te ka chim ka duhmi si tampi kai lawm. Se se ṭha ṭha. Video tlawmpal te ka van langhter la le kan aw kha van mute van mute tuah hna usih law video zei lo sual la lo. Mah kong kha nizan bak ah online ah ka hmuh le mah kan topic kong he ai pehtlai taktakmi nizan ngelcel ah ka hmuh le mah te cu kan van zoh ta hna la le cu khawh cun nan hmuh ning voikhat in kan van hal ṭhan hna la le mu. Your daughter or your wife? Give me mom, Mom, daughter, wife. Daughter, wife. Wife's replaceable. Okay. Oh wow, replaceable. Okay. It's really. So this is like hypothetical when I'm like later in life in my 30s when I have all three of those. Okay. So I would say at that point I'd probably pick like daughter, then wife, then mom. But I love my mom a lot. I love my mom. Respect, respect. What about you? How you feeling? Daughter, if I'm on good terms with my wife, then wife, and then mom. But if not, then mom in the middle. Okay, God bless these guys, but 0 for 3. The biblical answer is wife, daughter, mom for two controversial but very clear reasons. Number one, your wife comes before your daughter because the Bible never says that you are one flesh with your daughter, even though your daughter literally came from your flesh. But it does say that a man becomes one flesh with his wife. Ironically, putting your daughter before your wife actually hurts your daughter because the best way to be a good parent is to be a good spouse with a great marriage to raise them under. And number two, your wife comes before your mom because the Bible says when a man gets married, he shall leave his father and mother and cleave to his wife. So, like when my kids get married, they are leaving my family, starting a new family, and then I become extended family. If you don't leave, you can't really cleave. Moms are priceless, daughters are treasures, but godly men go wife, daughter, mom. Minung pathum biahalnak kha van tuahmi hna sale mu. An lehmi sale khapa nih khan cun godly man a simi nih khan cun nupi kha a pakhatnak ah khan a van chimmi kha a si. Atu cu atu biahalnak te pawl hi cu hal lo ding ti zong khan nan van chim pahmi kha a si. Ka van hal duh cemmi cu according to the Bible in zeitindah Pathian nih dawtnak kong a chimmi zawn te ah hin nu le pa, nuva karlak kong ah hin zeitluk in dah a van chim fian duhmi a si timi te kha ka van hal duhmi le ka van langhter duhmi si le atu nai kha pa nih khan a van chimmi zawn te ah khan te tlawmpal te comment pek ding nan van nei la maw tawi parik tein van siseh law comment pek ding nan neih si ahcun hi kan si si chan nangmah kan van sawm hmasat. Bible ning le atu Laimi kan sining kha cu American hi cu ka chim duhnak si lo Laitlang kan um ahcun pa nih a chungkhar kaltak hna la ti si cu aw Bible ning cun. Natin nupi kan ṭhit poah ahcun pa maw kan kal maw nu dah an kal timi kha nunphung rak si cang. Le nupi kan ṭhit ahcun kan nupi le cu pa le sinah va le sin tu ah khan kal nu tu nih khan chungkhar kaltak hna. Mah tikah hin a chungkhar kaltakmi nu kan sin i um ahcun hawi hlei bak in ve kilkamh le dawt bak an hau. Nupi le kha. Far kan ngei, ni kan ngei, unau kan ngei hna. Mah khakha si tikah khan kan nupi le hi cu number one bak ah a va nih cun a chiah a hau i a far le zong siseh a unau vialte zong nih an ti zongah ka nupi si keimah ta si keimah nih ka ṭhitmi si keimah ka duhmi si timi kha kan lungput ah a um bak ding hau. Cun siacha van ti bantuk khan nu nih hin mi innchungkhar an hong luh tikah khan i sum dingmi thil tampi um ve. A dawt khawh hna lo hmanh ah khan dawt lo tal khi ci zuam seh. Dawt khawh lo tal ah khan dawt lo tal cu i zuam seh law ṭha. Van fiang thiam ko la dah ka ti. Mah khakha atu ah hmasa deuh ka van chimmi zong ah khan hringtu nu dawtnak timi hi cu hringtu nu a daw lomi kanmah pawl te hna zong kan i tel ko la. A zawnruat lomi hringtu nu cung i lawmhnak bia chim lomi, a leng lomi, a pal lomi kan si si ahcun kan va chuah cu pit ko la. Khakha Bible bak nih chimmi si ko. Nu le pa dawmi a si ahcun techin fapar tiang thluachuah ka pek hna la timi kha si ko. Mah caah cun hringtu kan nu si pek ah hringtu kan pa an si pek ah a dawt dan ai dang an timi kha ca vai dang ko le a upat lomi caan pek a huam lomi form chawn a huam lomi an herh an bau caan ah ai pe huam lomi kan si si ahcun kanmah nih kan ton ve te ko la mah kha kha kei cu mah kha ka hmuh ning si kai lawm. Ah Mirang ram zong ah hin nu le pa dawt kong nupi dawt kong timi te hna hin biatak tein fact he research he van tuah dingmi thil tampi um i nupi le va ai ṭhenmi hin tampi ko. Asinain an nih an kan teinak tu cu khi an i um lio caan ah hin daw tein an um khakha thil pakhat cu si ve. Thanksgiving, Christmas ti bantuk ah daw tein an um. An i duh ti lo sile an i ṭhen le an i hua hlei lo. Kha si. Le caan tampi cu Laimi nih kan share mi, Laimi nih kan van tuahmi khi hiti ka chim tikah hin a phundang duh le Mirang sungin a chia khami kong khi kan share mi tam tuk. Ana ana van theih ko la tu ka chim cu thongtla mi hmanh cu million an um ko cu amah Mirang lawng te. Minak zong million an si ko cu Spain zong si ko cu. Kha ca khan khi vei ah nupi le dawt dawt timi kha na van share mi te comment ka duh mi cu khi a vei ah amah hrawng va chuahmi kha cu a zum zong khi ka zum lo. A huam khi ka huam tuk bik khi si lo cun a zei zong ah ka rel tuk lo zei ruang ti ahcun atu ka chim kha si ka siasan chung in kan chimmi kha si ko. Deuh nupi le nu le ah khan deuh timi um kho lo deuh timi biahal zong khi um kho lo. Lai hi zeitin dah nan um har zei dak nan kan avei ah online nan hal tul thang lengmang le khi Vancung ai dangmi te khi si le kan nupi le zong kan innchungkhar le cun kan dawt hna lai kan nu le zong kan dawt hna lai cun kan hngalh dingmi cu kan i Laimi hi communism timi mibu dong khuasa mi kan si i nu le pa he khua kan sa ṭi Mirang he individualism dong an kal i anmah te lawng khua an sa ṭi tikah khin tlawmpal te ai dangmi thil tampi a um. Khi thil ai dangmi khi tahchunh awk kan ṭha lo. Tu minak pawl khi a nu le pa le pi le pu khuasa min tampi le minak min thang tampi atu LeBron James te hna zoh ulaw an bu te hna zoh ulaw an pi le an pu le an ni le an ṭang nih an zohkhenh tuk ko hna cu. Vei ah kan ṭhan ning cio le kan society culture kal ning ai dang cio. Aca khan Mirang hi vai tahchunh tuk awk a ṭha lo. Ruang cu Mirang hi biaknak nei lo i ṭhangmi an tam tuk. Atheist zong an tam tuk. Nu le pa dawt kong zong thei lomi an tam tuk. A hrutmi zong an tam tuk ve kha caah khan Mirang an rang ai pet ti khan tahchunh awk a ṭha lo kha caah khan innchungkhar family value ah hin cun keimah pumpak ka ruah ning le ka ton ning ahcun Mirang nakin minak he an ṭha deuh. An pi le pu tiang zong cawm hna cu inn khat ah an umpi hna cu keimah kawi zong si ko kha caah khan Fiang tein tawi deuh tein chim uang kan ti. Eh, kan ṭhan ning zong ai khat. Oh, nangmah na chimmi ka sau tuk le kan van timi si cu keimah tuk si lo cu. Herh lo mi. Nangmah chim bia zei kan in tel lo. I nuam i nuam pah ko hna usih. Kawi Lian pa chimmi bia pakhat kha ṭha tuk. Ngun Lian nu hi ṭhi lo nan ṭih cio ko la ti. Kha kan ṭih tuk ma A ṭhi lo mi hmanh kan ṭih te. A ṭhi lo mi hmanh kan ṭih. Kawi Lian nu cu a bia kan za seh a ka ti tuk ai. Se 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 na chimmi ka a hmaan bak ka ruah tawnmi cu Mirang pawl an dirhmun hi living together timi kong te pawl hna zong hi a si khawh si cun pastor le nih hin chim nan ngamh si ahcun i ceih tuah hna usih law ti hna zong hi ka duh ngai cu. A ruang cu living together timi te pawl zong hi kam khat lei van zoh ahcun kan Laiphung cun a ṭha lomi a lo na tein anmah dirhmun lei in van zoh ah khan cun a ṭhatnak kha tampi kha um le maw zeitluk in dah minung nu le va karlak ah zeitluk in dah an i zumh le an thinlung ai khah timi vialte kha an i zohchunh le cun Mirang ka hawipa nih a timi hawi cu merit timi hi ṭamphu a nei tuk le cucaah cun fawi te hlot tein vuk ti ah va ṭhit awk a ṭha lo. Cucaah cun living together kan van si hnu ah kan thinlung zeizong vialte kan i theih dih hnu ah kha hnu tu ah khan kan a van ṭhit ummi kha mah kha a feih fawn a ti ve hoi cu mu. Kha bantuk te khan sele minung kan nunphung hna ai rak dang cio le. Siseh, cuti si ahcun hika hin Sia Chum nang na hika zawn te khan comment na van duh ṭhanmi um si cun kan van caan kan van pek ṭhan lai. Tunai te na van kan hmuhsakmi video te kha si anmah i an culture an context ding bak si. Kannih i kan culture le kan context he a van i lo lo. Tahchunhnak ah tunai ah khan vai nupi le cu vai thlen khawhmi an si, nu le cu thlen khawhmi si lo ti bantuk kha a von chim. Mah ti cun nupi le kha a biapi bik ah a daughter, mah cu cun mom ti bantuk zong kha a van ti pahmi kha si. An culture hin zeidah um tiah si cun atu American Mirang pawl cu kum 18 an tlin in an fale cu inn dang cun chuah leh cu kum 19 te hna sianginn kai ṭimi kan hawipa hi M.Div a dih i dakaw inn hlan ka hau ti cu a nu le a pa sin ah cun Indiana kan riak bal i a khaan hi pali panga lawng ko cu an inn a lawng ko nak bak khan chuah caan bak kha anih cu chuah caan a hau ti khi si ko. Kum 18 19 khan an chuak cu mu. Cu tikah cun nu le pa le fale karlak i an nih i an i pehtlaih dan khi kha bantuk kha rak si. Cucun an va umṭimi minung kha an nu le an pa sinin an chuah cang hnu cun biapi deuh ah chiah kha an culture si pa cu hi. Ani kha cu mu ani an umtu dan hi kha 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 an sining te si tikah kha chung kha culture nung chung te khan a hon chim ko. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi cu kan si lo. Zeidah si ti si ahcun nu le pa sinah khan nupi an kan ṭhit piak tiang va kan an kan ngeihter tiang kan um cu. Mah ca cun vai kan tlai pakhat le pakhat kan i tlaihchannak zong kha aa dang tuk. Aa dang tuk i khakha te kha kan culture, kan context aa lawh lonak te kha langhter ka duhmi a si ti. Cucaah cun kannih cu nu le pa he khan aa daw tuk in sau tuk kan umṭi cu. Annih cu kha bantuk kha an si lo tikah khan vai annih caah cu an context ning khan nu le hi tlawmpal te van phan deuhmi nupi le he aa naih deuhmi an chim ko lai. Kannih tu cu si lo, kan tlah tiang bak kan ti tu an si tikah kan zohkhenh tu si tikah kan pa le kan nu le kan dawtnak hna kha anmah Mirang pawl nih nu le pa an dawtnak hi cu aa lo bak lai lo ti hi a fiang bakmi si. Ah ka ti ka van langhter ta ka duh. Hi van nolh ṭhan ka duh ko mi cu si ti si ahcun vai kha nupi le dawt deuh vai nu le dawt deuh timi tu kha cu cawnpiaknak hmaan lo bak ka ruah ko ve cu. Mi cawnpiaknak bak si tiah ka ruah. Vai ruang ah ti si ahcun kan fale khi na nu maw na dawt deuh na pa maw na dawt deuh timi pungsan le na nu nih maw an dawt deuh na pa nih an dawt deuh timi pungsan nih biahalmi biahalnak cu a palh bakmi biahalnak cu wrong question si tikah wrong answer bak ah chuak cu. Khakha kha wrong question kha zei kan kan raise tikah wrong answer a kal tikah cun chungkhar zongah problem a chuahpi ko cang cu. Keimah pakhat kan nu le sinah kan nupi le dawt deuh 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 sila kan nu le nih an feel lai mu. Kan nu le dawt deuh sila kan nupi le nih an feel lai. Cucaah cun hi wrong question nih hin wrong answer bak hi a chuahpi i mah nih khan bad result bak a chuahpi ti kha kei ka hmuhmi si i kha pawl kha cu khate khan comparative study comparison tuah thil pawl an si lo deuh timi hman ding pawl an si lo ti kha von nolh ṭhan ko ning siseh ka lawm.